L'art d'être grand-père par Victor Hugo. Partie 4. Le poème du jardin des plantes. Le comte de Buffon. Le comte de Buffon fut bonhomme, il créa ce jardin imité d'Évandre et de Réa, et plein d'ours plus savants que ceux de la Sorbonne, afin que Jeanne y puisse aller avec sa bonne. Buffon avait prévu Jeanne, et je lui sais gré de s'être dit qu'un jour Paris, un petit gré, complétant ses bourgeois par une variante, la bête enchanterait cette âme souriante. Les enfants ont des yeux si profonds que parfois ils cherchent vaguement la vision des bois, et Buffon paternel, c'est ainsi qu'il rachète sa phrase sur laquelle a traîné sa manchette. Pour les marmots, de qui les anges sont jaloux, a fait ce paradis suave, orné de loups. J'approuve ce Buffon. Les enfants, purs visages, regardent l'invisible et songent, et les sages tâchent toujours de plaire à quelqu'un de rêveur. L'été dans ce jardin montre de la ferveur. C'est un Éden où juin rayonne, où les fleurs luisent, où l'ours bougonne, et Jeanne et Georges m'y conduisent. C'est du vaste univers un raccourci complet. Je vais dans ce jardin parce que cela plaît à Jeanne et que je suis contre elle sans défense. J'y vais étudier deux gouffres, Dieu, l'enfance, le tremblant nouveau-né, le créateur flagrant, l'infiniment charmant et l'infiniment grand. La même chose au fond, car c'est la même flamme qui sort de l'astre immense et de la petite âme. Je contemple au milieu des arbres de Buffon le bison trop bourru, le babouin trop bouffon, des bosses, des laideurs, des formes peu choisies, et j'apprends à penser à Dieu des fantaisies. Dieu, n'en déplaise aux prêtres, aux bonzes, aux caloyers, est capable de tout, lui qui fait balayer le bon goût, ce ruisseau par Nisard, ce concierge, livre aux singes excessifs la forêt, cette vierge, et permet à Dupin de ressembler au chien, pauvre chien, selon l'un de ces manichéens. Dieu, doublé du démon, expliquerait l'énigme. Le paradis ayant l'enfer pour borborigme, la providence, un peu servante d'Anaké, l'infini mal rempli par l'univers manqué, le mal faisant toujours au bien quelque rature. Telle serait la loi de l'aveugle nature. De là les contresens de la création. Dieu, certes, a des écarts d'imagination. Je ne sais pas garder la mesure, il abuse de son esprit jusqu'à faire loi et l'abuse. Il ignore, auteur fauve et sans frein ni cordeau, ce point juste où la harpe arrête Collardo. Il se croit tout permis. Malheur à qui limite. Il n'a pas de frontières, il n'a pas de limite. Et fait pousser l'ivraie au beau milieu du blé, sous prétexte qu'il est l'immense et l'étoilé. Il a d'affreux vautours qui nous tombent des nues. Il nous impose un tas d'inventions cornues, le bouc, l'auroch, l'isard et le colimaçon. Il blesse le bon sens, il choque la raison, il nous raille, il nous fait avaler la couleuvre. Au moment où, content, examinant son œuvre, rendant pleine justice à tant de qualités, nous admirons l'œil d'or des tigres tachetés, le cygne, l'antilope à la prunelle bleue, la constellation qu'un paon a dans sa queue. D'une cage insensée il tire le verrou, et voilà qu'il nous jette au nez le kangourou. Dieu défait et refait, ride et borgne et saurille, exagère le nègre et lasse jusqu'au gorille, fait des taupes et fait des lynx, se contredit, mêle dans les halliers l'histrion au bandit, le mandrille au jaguar, le perroquet à l'aigle, lie à la parodie insolente et sans règle l'épopée et les laisse errer toutes les deux, sous l'âpre clair-obscur des branchages hideux, si bien qu'on ne sait plus s'il faut trembler ou rire, et qu'on croit voir rôder, dans l'ombre que déchire tantôt le rayon d'or, tantôt l'éclair d'acier, un spectre qui parfois avorte en grimacier. Moi, je n'exige pas que Dieu toujours s'observe, il faut bien tolérer quelques excès de verve chez un si grand poète, et ne doit point se fâcher si celui qui nuance une fleur de péché et courbe l'arc-en-ciel sur l'océan qu'il dompte, après un colibri nous donne un mastodonte. C'est son humeur à lui d'être de mauvais goût, d'ajouter l'hydre au gouffre et le ver à l'égout, d'avoir en toute chose une stature étrange, et d'être un Rabelais d'où sort un Michel-Ange. C'est Dieu, moi je l'accepte. Et quant aux nouveau-nés, d'eux-mêmes, les enfants ne nous sont pas donnés pour avoir en naissant les façons du grand monde. Les petits en maillot, chez qui la sève abonde, poussent l'impolitesse assez loin quelquefois, j'en conviens, et parmi les cris, les pas, les voix, les ours et leurs cornacs, les marmots et leurs mères,
dans ces réalités semblables aux chimères, ébahi par le monstre et le mioche, assourdi, comme par la rumeur d'une ruche à midi, sentant qu'à force d'être aïeul, on est apôtre, questionné par l'un, escaladé par l'autre, pardonnant aux bambins le bruit, la fiente au nid, et le rugissement aux bêtes, je finis par ne plus être au fond du grand jardin sonore qu'un bonhomme attendri par l'enfance et l'aurore, aimant ce doux feu, si plaisant, si chauffant, et moins indulgent pour Dieu que pour l'enfant. Les bêtes se la parlent, et du pont de Nemours les comprend, chant écrit, gaieté, colère, amour. C'est dans Perrault un fait, dans Homère un prodige. Phèdre prend leur parole au vol et la rédige. La Fontaine, dans l'herbe épaisse et le genêt, rôdait, guettant, rêvant, et les espionnait. Ésope, ce songeur bossu comme le pinde, les entendait en Grèce et Pilpaï dans l'Inde. Les clairs étangs le soir offraient leur noir jargon à monsieur Florian, officier de dragon. Et l'âpre Ézéchiel, l'affreux prophète chauve, homme fauve, écoutant parler la bête fauve. Les animaux naïfs dialoguent entre eux, et toujours, que ce soit le hibou ténébreux, l'ours qu'on entend gronder, l'âne qu'on entend braire, ou l'oie apostrophant le dindon, son grand frère, ou la guêpe insultant l'abeille, comme Libla, leur bêtise à l'esprit de l'homme ressembla. Ce que dit le public. 5 ans. Les lions, c'est des loups. 6 ans. C'est très méchant, les bêtes. 5 ans. Oui. 6 ans. Les petits oiseaux, ce sont des malhonnêtes. Ils sont des sales. 5 ans. Oui. 6 ans. Regardant les serpents. Les serpents. 5 ans les examinant. C'est en pot. 6 ans. Prends garde au singe, il va te prendre ton chapeau. 5 ans, regardant le tigre. Encore un loup. 6 ans. Viens voir l'ours avant qu'on le couche. 5 ans, regardant l'ours. Joli. 6 ans. Ça grimpe. 5 ans, regardant l'éléphant. Il a des cornes dans la bouche. 6 ans. Moi, j'aime l'éléphant, c'est gros. 7 ans. Survenant et les arrachant à la contemplation de l'éléphant. Allons, venez. Vous voyez bien qu'il va nous battre avec son nez. À Georges. Mon doux Georges, viens voir une ménagerie, quelconque, chez Bouffon, au cirque, n'importe où. Sans sortir de Lutèce, allons en Assyrie, et sans quitter Paris, partons pour Tombouctou. Viens voir les léopards de Tyr, les gypiaètes, l'ours grondant, le boa formidable sans bruit, le zèbre, le chacal, l'once, et ces 2 poètes, l'aigle ivre de soleil, le vautour plein de nuit. Viens contempler le lynx sagace, l'amphisbène, à qui Job comparait son faux ami Séphère, et l'obscur tigre noir, dont le masque d'ébène a 2 trous flamboyants par où l'on voit l'enfer. Voir de près l'oiseau fauve et le frisson des ailes. C'est charmant, nous aurons, sous de très sûrs abris, le spectacle des loups, des jaguars, des gazelles et l'éblouissement divin des colibris. Sortons du bruit humain. Viens au jardin des plantes, penchons-nous à travers l'ombre où nous étouffons sur les douleurs d'en bas, vaguement appelantes, et sur les pas confus des inconnus profonds. L'animal, c'est de l'ombre errant dans les ténèbres. On ne sait s'il écoute, on ne sait s'il entend. Il a des cris hagards,
Il a des yeux funèbres. Une affirmation sublime en sort pourtant. Nous qui régnons, combien de choses inutiles nous disons sans savoir le mal que nous faisons. Quand la vérité vient, nous lui sommes hostiles, et contre la raison, nous avons des raisons. Corbière à la tribune et Frayssinous en chair sont fort inférieurs à la bête des bois. L'âme dans la forêt songe et se laisse faire. Je doute dans un temple et sur un mont je crois. Dieu par les voies de l'ombre obscurément se nomme. Nul Quirinal ne vaut le fauve Pélion. Il est bon, quand on vient d'entendre parler l'homme, d'aller entendre un peu rugir le grand lion. Encore Dieu, mais avec des restrictions. Quel beau lieu, là le cèdre avec l'orme chuchote, l'âne est lyrique et semble avoir vu Don Quichotte. Le tigre en cage a l'air d'un roi dans son palais. Les pachydermes sont effroyablement laids. Et puis c'est littéraire, on rêve à des idylles, de Viennet en voyant bâiller les crocodiles. Là, pendant qu'au babouin la singesse se vend, pendant que le baudet contemple le savant, et que le vautour fait au hibou bon visage, certes c'est un emploi du temps digne d'un sage de s'en aller songer dans cette ombre, parmi ces arbres pleins de nids, où tout semble endormi, éveil, où le refus consent, où l'amour lutte, et d'écouter le vent, ce doux joueur de flûte. Apprenons, laissons faire, aimons, les cieux sont grands, et devenons savants et restons ignorants. Soyons sous l'infini des auditeurs honnêtes, rien n'est muet ni sourd, voyons le plus de bêtes que nous pouvons, tirons parti de leurs leçons, parce qu'autour de nous tout rêve, nous pensons. L'ignorance est un peu semblable à la prière, l'homme est grand par devant et petit par derrière. C'est, d'Euclide à Newton, de Job à Réaumur, un indiscret qui veut voir par-dessus le mur. Et la nature, au fond très moqueuse, paraphe notre science avec le cou de la girafe. Tâchez de voir, c'est bien, épiez, notre esprit pousse notre science à guetter, Dieu sourit, vieux malin. Je l'ai dit, Dieu prête à la critique, il n'est pas sobre, il est débordant, frénétique, inconvenant ici le nain, là le géant. Tout à la fois énorme, il manque de néant. Il abuse du gouffre, il abuse du prisme. Tout, c'est trop. Son soleil va jusqu'au gongorisme. Lumière outrée. Oui, Dieu vraiment est inégal. Ici la Sibérie, et là le Sénégal. Et partout l'antithèse. Il faut qu'on s'y résigne. S'il fait noir le corbeau, c'est qu'il fit blanc le cygne. Aujourd'hui Dieu nous gèle, hier il nous chauffait. Comme à l'académie on lui dirait son fait. Que nous veut la comète? À quoi bon le bolide, quand on est un pédant sérieux et solide? Plus on est ébloui, moins on est satisfait. La férule à bateau, le sabre à galifet, ne tolèrent pas Dieu sans quelque impatience. Dieu trouble l'ordre. Il met sur les dents la science. À peine a-t-on fini qu'il faut recommencer. Il semble que l'on sent dans la main vous glisser on ne sait quel serpent tout écaillé d'aurore. Dès que vous avez dit « Assez », il dit « Encore ». Ce démagogue donne aux pauvres autant de fleurs qu'aux riches. Il ne sait pas se borner, ses couleurs, ses rayons, ses éclairs, c'est plus qu'on ne souhaite. Ah, tout cela fait mal aux yeux, dit la chouette. Et la chouette, c'est la sagesse. Il est sûr que Dieu taille à son gré le monde en plein azur. Il mêle l'ironie à son tonnerre épique. Si l'on plane, il foudroie, et si l'on broute, il pique. Je ne m'étonne pas que Planche eût l'air piqué. Le vent, voix sans raison, sorte de bruit manqué, sans jamais s'expliquer et sans jamais conclure, rabâche, et l'océan n'est pas exempt d'enflure. Quant à moi, je serais, j'en fais ici l'aveu, curieux de savoir ce que dirait de Dieu, du monde qu'il régit, du ciel qu'il exagère, de l'infini, sinistre et confuse étagère, de tout ce que Dieu prodigue, des amas, d'étoiles de tout genre et de tous les formats, de sa façon d'emplir d'astres le télescope, nonote et baculard dans le café Procope.
Jeanne. Je ne te cache pas que j'aime aussi les bêtes. Cela t'amuse, et moi cela m'instruit. Je sens que ce n'est pas pour rien qu'en ces farouches têtes, Dieu met le clair-obscur des grands bois frémissants. Je suis le curieux qui, né pour croire et plaindre, sonde, en voyant l'aspic sous des roses rampants, les sombres lois qui font que la femme doit craindre le démon quand la fleur n'a pas peur du serpent. Pendant que nous donnons des ordres à la terre, roi copiant le singe, et par lui copié, doutant s'il est notre œuvre ou s'il est notre père, tout en bas, dans l'horreur fatale, sous nos pieds, on ne sait quel noir monde étonné nous regarde, et songe, et sous un joug, trop souvent odieux, nous courbons l'humble monstre et la brute hagarde, qui, nous voyant démons, nous prennent pour des dieux. Oh, que d'étranges lois, quel tragique mélange! Voit-on le dernier fait, sait-on le dernier mot? Quel spectre peut sortir de Vénus et quel ange peut naître sous le ventre affreux de Béhémo? Transfiguration, mystère, gouffre et cime, l'âme rejetera le corps. Sombre haillon, la créature abjecte un jour sera sublime. L'être qu'on hait chenille, on l'aime papillon. Tous les bas âges sont épars. Tous les bas âges sont épars sous ces grands arbres. Certes, l'alignement des vases et des marbres, ce parterre au cordeau, ce cèdre résigné, ce chêne que monsieur d'Espreaux eût signé, ces barreaux noirs croisés sur la fleur odorante, font honneur à Bouffon qui fut l'un des 40, et met là, de façon à combler tous nos vœux, le peigne de le nôtre aux effrayants cheveux, de Pan, dieu des halliers, des rochers et des plaines. Cela n'empêche pas les roses d'être pleines, de parfums, de désirs, d'amour et de clarté. Cela n'empêche pas l'été d'être l'été, cela n'ôte à la vie aucune confiance. Cela n'empêche pas l'aurore en conscience d'apparaître au zénith qui semble s'élargir. Les enfants de jouer, les monstres de rugir. Un bon effroi joyeux emplit ces douces têtes. Écoutez-moi ces cris charmants. « Viens voir les bêtes !» Ils courent, quelle extase! On s'arrête devant des cages où l'on voit des oiseaux bleus rêvant, comme s'ils attendaient le mois où l'on émigre. « Regarde ce gros chat, c'est le tigre !» Les grands font aux petits vénérer les guenons, les pitons, les chacals, et nomment par leur nom les vieux ours qui, dit-on, poussent l'humeur maligne jusqu'à manger parfois des soldats de la ligne. Spectacle monstrueux, les gueules, les regards, de dragons, lueurs fauves au fond des bois hagards, les écailles, les dards, la griffe qui s'allonge, une apparition d'abîme, l'affreux songe, réel que l'œil troublé des prophètes amers voit sous la transparence effroyable des mers, et qui se traîne épars dans l'horreur inouïe, l'énorme bâillement du gouffre qui s'ennuie, les mâchoires de l'hydre ouvertes tristement, on ne sait quel chaos blême, obscur, inclément, un essai d'exister, une ébauche de vie, d'où sort le bégaiement furieux de l'envie. C'est cela l'animal, et c'est ce que l'enfant regarde, admire et craint, vaguement triomphant. C'est de la nuit qu'il vient contempler, lui, l'aurore. Ce noir fourmillement mugit, hurle, dévore. On est un chérubin rose, frêle et tremblant, on va voir celui que l'hiver fait tout blanc. Cet autre dont l'œil jette un éclair du tropique. Tout cela gronde, hait, menace, siffle, pique, mord, mais par sa nourrice on se sent protégé. Comme c'est amusant d'avoir peur sans danger. Ce que l'homme contemple, il croit qu'il le découvre. Voir un roi dans son antre, un tigre dans son louvre, cela plaît à l'enfance. Il est joliment laid. Viens voir, étrange instinct, grâce à qui l'horreur plaît. On vient chercher surtout ce qu'il faut qu'on évite. Par ici, non, par là. Tiens, regarde, viens vite. Jette-leur ton gâteau. Pas du tout. Jette toujours. Moi, j'aime bien les loups. Moi, j'aime mieux les ours. Et les fronts sont riants, et le soleil les dore. Et ceux qui, nés d'hier, ne parlent pas encore, pendant ces brouhahas sous les branchages verts, sont là, mystérieux, les yeux tout grands ouverts, et méditent.
Afrique aux plis infranchissables, ô gouffre d'horizons sinistres, mer des sables, Sahara, Dahomey, lac Nagaïn, Darfour, toi l'Amérique et toi l'Inde, âpre carrefour, où Zoroastre fait la rencontre d'Homère, paysage de lune où rôde la chimère, où l'orang-outan marche un bâton à la main, où la nature est folle et n'a plus rien d'humain, jungle par les sommeils de la fièvre rêvée, plaine où brusquement on voit des arrivées de fleuves tout à coup grossis et déchaînés, où l'on entend rugir les lions étonnés, que l'eau montante enferme en des îles subites, déserts dont les gaviales sont les noirs cénobites, où le boa, sans souffle et sans tressaillement, semble un tronc d'arbre à terre et dort affreusement. Terre des baobabs, des bambous, des lianes, songez que nous avons des Georges et des Jeannes, créez des monstres, lacs, forêts avec vos monts, vos noirceurs et vos bruits, composés des mammons, abîmes, condensez en eux toutes vos gloires, donnez-leur vos rochers pour dents et pour mâchoires, pour voix votre ouragan, pour regard votre horreur, donnez-leur des aspects de pape et d'empereur, et faites par-dessus les halliers leur étable, et leurs palais bondir leur joie épouvantable. Certes, le casoar est un bon sénateur, loi à l'air d'un évêque et plaît par sa hauteur. Dieu, quand il fit le singe, a rêvé Scaramouche, le colibri m'enchante et j'aime l'oiseau-mouche. Mais ce que de ta verve, ô nature, j'attends, ce sont les bébés mottes et les léviathans. Le nouveau-né qui sort de l'ombre et du mystère ne serait pas content de ne rien voir sur terre, un immense besoin d'étonnement. Voilà toute l'enfance, et c'est en songeant à cela que j'applaudis nature au géant que tu formes. L'œil bleu des innocents veut des bêtes énormes. Travaillez, dieux affreux, soyez illimités et féconds, nous tenons à vos difformités, autant qu'à vos parfums, autant qu'à vos dictames. Ô désert, attendu que les hippopotames, que les rhinocéros et que les éléphants sont évidemment faits pour les petits enfants. C'est une émotion étrange. C'est une émotion étrange pour mon âme, de voir l'enfant encore dans les bras de la femme, fleur ignorant l'hiver, ange ignorant Satan, secouant à hochet devant un léviathan, approcher doucement la nature terrible. Les beaux séraphins bleus qui passent dans la Bible, envolés d'on ne sait quels cieux mystérieux, n'ont pas une plus pure aurore dans les yeux, et n'ont pas sur le front une plus sainte flamme que l'enfant innocent riant au monstre infâme. Ciel noir, quel vaste cri que le rugissement! Quand la bête, âme aveugle et visage écumant, lance au loin n'importe où, dans l'étendue hostile, sa voix lugubre ainsi qu'un sombre projectile, c'est tout le gouffre affreux des forces sans clarté qui hurle, c'est l'obscène et sauvage Astarté, c'est la nature abjecte et maudite qui gronde, c'est Némée, c'est Stymphale, et l'Afrique profonde, c'est le féroce Atlas, c'est l'Athos plus hanté, par les foudres qu'un lac par les mouches d'été, c'est Lerne, Pélion, Ossa, c'est Érymanthe, c'est Calydon funeste et noir qui se lamente. L'enfant regarde l'ombre où sont les lions roux. La bête grince. À qui s'adresse ce courroux? L'enfant jase. Sait-on qui les enfants appellent? Les deux voix, la tragique et la douce, se mêlent. L'enfant est l'espérance et la bête est la faim. Et tous deux sont l'attente, ils gazouillent sans fin, et chantent, et l'animal écume sans relâche. Ils ont chacun en eux un mystère qui tâche de dire ce qu'il sait et d'avoir ce qu'il veut. Leur langue est prise et cherche à dénouer le nœud. Se parle-t-il? Chacun fait son essai, l'un triste, l'autre charmant. L'enfant joyeusement excite, quoique devant lui l'être effrayant soit debout. Il a sa mère, il a sa nourrice, il a tout. Il rit. De quelle nuit sortent ces deux ébauches? L'une sort de l'azur, l'autre de ses débauches, de ces accouplements du nain et du géant, de ce hideux baiser de l'abîme au néant, qu'on nomme le chaos. Oui, cette cave immonde, dont le soupirail blême apparaît sous le monde,
Le chaos, ses chocs noirs, ses danses d'ouragan, les éléments gâtés et devenus brigands, échangés en fléaux dans le cloaque immense, le rut universel épousant la démence, la fécondation de tout produisant rien, cet engloutissement du vrai, du beau, du bien, qu'Orphée appelle Hadès, qu'Homère appelle Éreb, et qui rend fixe l'œil fatal des sphinx de Thèbes. C'est cela, c'est la folle et mauvaise action, qu'en faisant le chaos fit la création, c'est l'attaque de l'ombre au soleil vénérable, c'est la convulsion du gouffre misérable, essayant d'opposer l'informe à l'idéal. C'est Tisiphone, offrant son ventre à Bélial, c'est cet ensemble obscur de forces échappées, où les éclairs font rage et tirent leurs épées, où périrent Janus, l'âge d'or et Rhéa, qui, si nous en croyons les mages, procréa l'animal, et la bête affreuse fut rugie, et vomie au milieu des nuits par cette orgie. C'est de là que nous vit le monstre inquiétant. L'enfant, lui, pur songeur, rassurant et content, est l'autre énigme, il sort de l'obscurité bleue. Tous les petits oiseaux, mésanges, hochequeux, fauvettes, passereaux, bavards, aux fraîches voix, sont ses frères, tandis que ces marmots des bois sentent pousser leurs ailes, ils sentent croître son âme. Des azurs embaumés de myrrhe et de cinname, des entrecroisements de fleurs et de rayons. Ces éblouissements sacrés que nous voyons, dans nos profonds sommeils quand nous sommes des justes, un pêle-mêle obscur de branchages augustes, dont les anges au vol divin sont les oiseaux. Une lueur pareille au clair reflet des eaux, quand le soir dans l'étang les arbres se renversent, des lys vivants, un ciel qui rit, des chants qui bercent, voilà ce que l'enfant, rose, a derrière lui. Il s'éveille ici-bas, vaguement ébloui. Il vient de voir l'Éden et Dieu, rien ne l'effraie. Il ne croit pas au mal, ni le loup, ni l'orfraie, ni le tigre, démon taché, ni ce trompeur. Le renard ne le font trembler, il n'a pas peur. Il chante, et quoi de plus touchant pour la pensée que cette confiance au paradis poussée jusqu'à venir tout près sourire au sombre enfer. Quel ange que l'enfant, tout le mal, sombre mer, les hydres, quand leurs flots roulent les villes avernes, les griffes, ces forêts, les gueules, ces cavernes, les cris, les hurlements, les râles, les abois, les rauques visions, la fauve horreur des bois, tout, Satan et sa morne et féroce puissance s'évanouit au fond du bleu de l'innocence. C'est beau. Voir Caliban et rester Ariel. Voir dans son humble âme un si merveilleux ciel que l'apparition indignée et sauvage des êtres de la nuit n'y fasse aucun ravage, et se sentir si plein de lumière et si doux que leur souffle n'éteigne aucune étoile en vous. Et je rêve, et je crois entendre un dialogue entre la tragédie effroyable et l'églogue, d'un côté l'épouvante et de l'autre l'amour. Dans l'une ni dans l'autre, il ne fait encore jour. L'enfant semble vouloir expliquer quelque chose. La bête gronde et, monstre incliné sur la rose, écoute. Et qui pourrait comprendre, ô firmament, ce que le bégaiement dit au rugissement? Quel que soit le secret, tout se dresse et médite. La fleur bénie ainsi que l'épine maudite. Tout devient attentif, tout tressaille, un frisson agite l'air, le flot, la branche, le buisson. Et dans les clairs obscurs et dans les crépuscules, dans cette ombre où jadis combattaient les Hercules, où les bellérophons s'envolaient, où planait l'immense Amos criant « Un nouveau monde naît !» On sent on ne sait quelle émotion sacrée, et c'est, pour la nature où l'éternel Dieu crée, c'est pour tout le mystère un attendrissement, comme si l'on voyait l'aube aux rayons calmants, s'ébaucher par-dessus d'informes promontoires, quand l'âme blanche vient parler aux âmes noires. La face de la bête. La face de la bête est terrible. On y sent l'ignorer l'éternel problème éblouissant et ténébreux que l'homme appelle la nature. On a devant soi l'ombre informe, l'aventure, et le joug l'esclavage et la rébellion.
quand on voit le visage effrayant du lion. Le monstre orageux, rauque, effréné, n'est pas libre. Ô stupeur! Et quel est cet étrange équilibre, composé de splendeur et d'horreur, l'univers, où règne un Jéhovah dont Satan est l'enfer, où les astres, essaims lumineux et livides, semblent pris dans un bagne et fuyant dans le vide, et jetés au hasard comme on jette les dés, et toujours à la chaîne et toujours évadés. Quelle est cette merveille effroyable et divine, où dans l'Éden qu'on voit, c'est l'enfer qu'on devine, où s'éclipse, ô terreur, espoirs évanouis, l'infini des soleils sous l'infini des nuits, où dans la brute, Dieu disparaît et s'efface, quand ils ont devant eux le monstre face à face, les mages, les songeurs vertigineux des bois, les prophètes blêmis à qui parlent des voix, sentent on ne sait quoi d'énorme dans la bête. Pour eux, la mère rictus de cette obscure tête, c'est l'abîme inquiet d'être trop regardé, c'est l'éternel secret qui veut être gardé, et qui ne laisse pas entrer dans ses mystères la curiosité des pâles solitaires. Et ces hommes, à qui l'ombre fait des aveux, sentent qu'ici le sphinx s'irrite, et leurs cheveux se dressent et leur sang dans leurs veines se fige. Toutes sortes d'enfants. Toutes sortes d'enfants, blonds, lumineux, vermeils, dont le bleu paradis visite les sommeils, quand leurs yeux sont fermés la nuit dans les alcôves, sont là, groupés devant la cage aux bêtes fauves. Ils regardent. Ils ont sous les yeux l'élément, le gouffre, le serpent tordu comme un tourment, l'affreux dragon, l'onagre inepte, la panthère, le chacal abhorré des spectres, qu'ils déterrent, le gorille, fantôme et tigre, et ses bandits, les loups et les grands lynx qui tutoyaient jadis les prophètes sacrés accoudés sur des bibles. Et pendant que ce tas de prisonniers terribles gronde, l'un vil forçat, l'autre arrogant proscrit, que fait le groupe rose et charmant? Il sourit. L'abîme est là qui gronde et les enfants sourient. Ils admirent, les voix épouvantables crient, tandis que cet essaim de front plein de rayons, presque ailé, nous émeut comme si nous voyions l'aube s'épanouir comme une géorgique. Tandis que ces enfants chantent, un bruit tragique va, chargé de colère et de rébellion, du cachot des vautours au bagne des lions. Et le sourire frais des enfants continue. Devant cette douceur suprême, humble, ingénue, obstinée, on s'étonne et l'esprit stupéfait songe comme au vieux temps d'Orphée et de Japheth, et l'on se sent glisser dans la spirale obscure du vertige où tombaient Job, Thalès, Épicure, où l'on cherche à tâtons quelqu'un, ténébreux puits, où l'âme dit « Réponds !» où Dieu dit « Je ne puis !» Oh, si la conjecture antique était fondée, si le rêve inquiet des mages de Chaldée, l'hypothèse qu'Hermès et Pythagore font, si ce songe farouche était le vrai profond, la bête parmi nous, si c'était la tantale, si la réalité redoutable et fatale, c'était ceci, les loups, les boas, les mammons, masques sombres cachant d'invisibles démons. Oh, si ces êtres affreux dont l'ombre est le repère, ces crânes aplatis de tigres et de vipères, ces vils fronts écrasés par le talon divin, l'ours rêveur noir, le singe effroyable sylvain, ces rectus convulsifs, ces faces insensées, ces stupides instincts menaçant nos pensées, ceux-ci pleins de l'horreur nocturne des forêts, ceux-là fuyants aspects, flottants, confus, secrets, sur qui la mer répand ses moires et ses nacres, ces larves, ces passants des bois, ces simulacres, ces vivants dans la tombe animale engloutis, ces fantômes ayant pour loi les appétits, ciel bleu. S'il est vrai que c'est là ce qu'on nomme les damnés expiant d'anciens crimes chez l'homme, qui survit d'une vie antérieure, ayant dans les yeux la terreur d'un passé foudroyant, viennent balbutiant d'épouvante et de haine, dire au milieu de nous les mots de la géhenne, et qui tâchent en vain d'exprimer leurs tourments, à notre verbe avec le sourd rugissement, tas de forçats qui grincent et grondent, aboient et gueulent, muets hurlants qu'éclaire un flamboiement aveugle, oh s'ils étaient là, nus sous le destin de fer, méditant vaguement sur l'éternel enfer, si ces mornes vaincus de la nature immense se croyaient à jamais bannis de la clémence, s'ils voyaient les soleils s'éteindre par degrés, et s'ils n'étaient plus rien que des désespérés, oh, dans l'accablement sans fond,
quand tout se brise, quand tout s'en va, refuse et fuit, quelle surprise, pour ces êtres méchants et tremblants à la fois, d'entendre tout à coup venir ces jeunes voix. Quelqu'un est là. Qui donc? On parle. Ô noir problème! Une blancheur paraît sur la muraille blême, où chancelle l'obscure et morne vision. Le Léviathan voit accourir l'Alcyon. Quoi, le déluge voit arriver la colombe. La clarté des berceaux filtre à travers la tombe et pénètre d'un jour clément les condamnés. Les spectres ne sont point haïs des nouveau-nés. Quoi, l'araignée immense ouvre ses sombres toiles. Quel rayon qu'un regard d'enfant, sainte étoile! Mais puisqu'on peut entrer, on peut donc s'en aller. Tout n'est donc pas fini. L'azur vient nous parler. Le ciel est plus céleste en ses douces prunelles. C'est quand Dieu, pour venir des voûtes éternelles jusqu'à la terre, triste et funeste milieu, passe à travers l'enfant, qu'il est tout à fait Dieu. Quoi, le plafond difforme aurait une fenêtre? On verrait l'impossible espérance renaître? Quoi, l'on pourrait ne plus mordre, ne plus grincer? Nous représentons-nous ce qui peut se passer dans les craintifs cerveaux des bêtes formidables? De la lumière au bas des gouffres insondables, une intervention de visage divin. La torsion du mal, dans les brûlants ravins de l'enfer misérable et soudain apaisé. Par d'innocents regards purs comme la rosée. Quoi, l'on voit des yeux luire et l'on n'entendait pas? Est-ce que nous savons s'ils ne se mettent pas, ces monstres à songer sitôt la nuit venue, s'appelant stupéfaits de cette aube inconnue qui se lève sur l'âpre et sévère horizon? Du pardon vénérable qu'ils ont le saint frisson? Il leur semble sentir que les chaînes les quittent, les enchevêlements des crinières méditent. L'enfer, cette ruine, est moins trouble et moins noire, et l'œil presque attendri de ses captifs croit voir, dans un pur demi-jour, qu'un ciel lointain azur, grandir l'ombre d'un temple au seuil de la masure. Quoi? L'enfer finirait? L'ombre entendrait raison? Ô clémence, ô lueur dans l'énorme prison! On ne sait quelle attente émeut ces cœurs étranges, quelle promesse au fond du sourire des anges.